Hello! Senti! Mi senti tutto il copino? Allora, questa è la copine di Marianna. E' rialzitata? Ma chi ci sei? Oh sì, c'è! Sì, chiedi Maritona! Sì, chiedi Maritona! Eh? Sì, gioia! Ma ne ho voglia di avere scuola! Perchè la squadra è la preferenza di quello che deve essere bello, sì! Oggi non le faccio ginnastica! Guarda, si va! Ciao! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! a Cristiana a far compagnia a Cristiana a Cristiana a Cristiana nel combo come la mischia ne vada a Cristiana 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 cancella il video no cancella lo cancella ciao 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 Mari Mari cambiamo la musica cambiamo la musica cambiamo la musica want to please want to please want to please want to please si is vem come move cancione E' una grande canzone Arianna vieni Almeno posso farlo meglio Di qui, di qui Di qui dai